Myit shawang kaba ai hte, Karai Kasang a mungga nli hpe gat hkai ai ni tai ga, nga nna, Wa Sara Byin tsun lai wa ai shiga. Wa Sara Byin Francis gaw, lai wa sai laban shani na misa hkungga hta, Karai Kasang a sumsing mungdan kaning re ai ngu ai hpe, Karai Kasang gaw anhte hta shi a ga hkaw hte chyeju nli ngu na rau, anhte a makam masham hpe lani hte lani galu kaba wa hkra, galoi mung karum ya nga ai hte maren, dai mungga nli ni hpe lani hte lani shi hte shi gau ngwi rai tu kaba wa hkra, galaw lajang ya nga ai gaw, hkauna madu hte bung nga ai lam tsun lai wa ai. Dai shani hti ang ai kabu gara shiga hta na, Madu Yesu gaw Karai Kasang a mungdan hpe anhte ni nli tum hkai ai zawn, lani hte lani tu kaba wa hkra galaw ai hkrang hku nna tsun sang lang dan lai wa ai. Nli tum kaja ai hte ga sau kaja ai rai tim, hkai ai hte jang jang e kaba wa ai kaw n rai nga ai majaw, hkauna madu gaw kam ai myit hte myit naw galu ra nga ai lam hpe tsun lai wa ai. Hpang jahtum hta nli tum gaw ga sau kaja kaw na gau ngwi ngwi rai tu kaba wa nna, apu asi ni di la lu ai hpun byin tai wa ai. Dai gaw, ga kata hta na mauhpa galu kaba wa shangun ai lam rai nga ai. Hkai ta ai ten na wa ai hte maren, n mu lu ai hpun a apu asi ni gaw, hpang jahtum hta mu lu wa ai gaw, kaba dik ai hpun a galu kaba lam sha re ai hpe kahtap nna tsun lai wa ai. Ndai zawn byin wa hkra myit marai rawng nna ala nga ai hku sha n rai, hpun hpe hka jaw ya ai, ga ni hpe pawm ya ai, namhpun bang ya ai hte, hpun tu pru wa hkra jasan jaseng galaw ya ai lam ni mung naw ra nga ai. Chyum laika hta lawm ai Karai Kasang a mungdan lam mung ndai zawn sha rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a mungga hte shaman chyeju ni, kaja ai nli tum ngu na ni hpe anhte hta bang da ya nna, myit galu ai hte anhte hte rau galoi mung anhte a makau hta manang tai ya nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte a hkum galu kaba wa ai shaloi, galoi mung lanu lahku ya nga ai hpe tsun lai wa ai. Bai nna, Karai Kasang gaw ya na zawn anhte shi a nli tum rai nga ai ni hpe tu kaba wa nna, apu asi si wa na matu, ahkying aten jaw nga ai hpe Wa Sara Byin tsun shadum lai wa ai. Karai Kasang gaw anhte langai mi mung sum mat na hpe n ra sharawng nga ai. Chyum laika hta anhte na la lu ai nli tum zawn, lam shagu hta galu kaba wa ai hpe ra sharawng nga ai. Karai Kasang gaw anhte du ai shara hta shi a mungga nli ngu na hpe gat hkai hkaw tsun na matu sharin ya ai. Anhte gaw masha ni hta hkai ta ai nli tum ni kaba wa nna, asi si wa ai du hkra, myit galu ai lam ni nga ra ai hpe mung sharin ya nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Ndai lam hta e, myit galu hkam sharang ai lam gaw madung rai nga ai. Anhte ni byin mayu ai lam ni, jang jang e n byin wa ai ten hta mung, myit n daw mat na hpe tsun da nga ai. Anhte ni ntsa lam hta lai nna, anhte a magam bungli hta mauhpa ginlam ni gaw, aten du ai hte asi si wa na re ai hpe, shi kaw na a dingtawk sha tsun lu nga ai hpe tsun lai wa ai. Wa Sara Byin gaw, dai ni na ten gade daram Karai Kasang a mungga hpe anhte a prat hta gat hkai nga ai kun? Anhte ni myit mada nga ai mahtai hpe n mu ai rai tim, anhte a myit nyan marai mahkra hte myit galu nna, shi Madu hpe kam nga na matu mung, tsun madi madun lai wa ai. Karai Kasang a nli tum hpe hkap la nna, galu kaba wa shangun ai kanu Maria zawn, anhte mung myit kaba ai hte myit marai rawng let, Karai Kasang a mungga nli hpe gat hkai ai ni byin tai wa na matu, karum ya rit, ngu nna akyu hpyi lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai.